العالمين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد القائل في جوامع كلمه: اقرأوا القرآن واعملوا به، ولا تجفوا عنه، ولا تغلوا فيه، ولا تأكلوا ولا تستكثروا به. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما واسعا، ورزقا حلالا طيبا، وعملا صالحا متقبلا. اللهم ربنا اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء همومنا، وذهاب غمومنا. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم شفعنا بالقرآن، اللهم شفعنا بالقرآن، اللهم شفعنا بالقرآن. اللهم نور حياتنا بالقرآن، ونور قبورنا بالقرآن، واتمم لنا نورنا يوم القيامة، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم آمين. الحمد لله. D pẽgda Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam la pẽgr naaba, yaa Wẽnnaam la neemo fãa gil kɛpɩ soaba, yaa Wẽnnaam la segl sõng soaba, yaa Wẽnnaam maan d segl sõngo n taasd Ramadan kiuugu, la yaa Wẽnnaam maan d segl sõngo n kõt tõogo tɩ tõog na yikd yãnesdẽ ne bũmb ning sẽn be Ramadan kiuug pʋgẽ. D pʋʋsda Wẽnnaam barka ne neemã rãmbã kõbg toor-toore la yʋlsg la a maan neer sẽn pa tõe n sa tõnd yemsã zugu. Ad yaa Wẽnnaam la kãndgda n dɩkda kãnegda nuurã wã ningr mumin dãmbã sũyẽ wã. Wẽnna kãndgd fãa gelle la Wẽnna nuur d sũyã n kõro kota. Wẽnnaam pʋsg la tɩlgre la yʋlsg la barka n kõta nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nabiyaam la ning sẽn sagla tõnd yeel tɩ d karem alqur'ana, la d tʋm ne alqur'ana, la d ra wa lak n bas alqur'ane, d da wa wãag alqur'ana, d da wa rɩk alqur'ana n maan dũni rɩ baoobo, da rɩka n maan pugd ne taab ye. Wẽnna paasa nabiyaamã pʋʋsgo, la a paasa tɩlgre, la a paasa barka yẽ ne zakram la sahabas la a yɛgse, la lislam nins b sẽn na n wa bãmb loogr poorẽ n na n tɩk bãmb b maan b tikr tikr sẽn manege hal n na n tʋg n tãag dĩin-dolb daare wãnde fãa loogr poorẽ. Wẽnna tɩlg tõnd me, Wẽnna yolsdo, la Wẽnna baasd baas neere, Wẽnna baasd ne liimoongo, Wẽnna fasemd alqur'ana, la Wẽnna kod tõogo tɩ tɩ n fasem bũmb ning bɩ tõog dɩka kẽes tũudem pʋgẽ. Wẽnna reegd no-loeegã, la reegd qiyam la y dãmba, la reegd alqur'ana karengo, la kõd alqur'ana bãngre, la maneg dũniyã vɩɩmã kõdo, la tɩ maneg lasr vɩɩm kõdo. Wẽnna zãgd ne jahannam bugmã tɩ woto la yaa Wẽnnaam yɩdlem yɛsa tɩ d le paam raar sẽn yaa barak daar yɛsa. Bari daar o daar fo me sẽn vẽe bɩ wog n be Wẽnnaam tũudem pʋgẽ, a yaa daar sẽn yaa barak daar n kõ fo. Re ned le vẽega beo tɩ yaa barak daare tɩ d le paam taab Wẽnnaam ro-yɩlgemdã pʋgẽ n na n naag taab n karem Wẽnnaam gafã, n bao vẽenem kõbg toor-toore Wẽnnaam gafã pʋgẽ. Rẽnd rũndã yaa arb daare. Tɩ yaa Ramadaana kiuuga rasmã tãab n daare, hijra yʋʋm 1445. Yẽ me zemsda ne nasaarã kiuugã sẽn yaa marsã rasem 13 n daare n kõ yʋʋm 344. Dẽnd yaa Alqur'ana tafsɩɩra me zĩnigra 94 soab la woto. Bifadlillahi azza wa jal, d be Suratu Nure n ket n kẽngde tɩ rũndã wẽnd sã n sake d yikda aya 43 zĩigẽ, a naam, aya 45 zĩigẽ la 43. Naam, lakad anzalna dẽn aya 43 zĩigẽ n tog n gãan aya 94. Donc 43 n kẽng 94, inchallahu azza wa jal. Tɩ rũndã aya dãmbã ya wala yɛla tãab la a goamda pipi a wilgrame tɩ Alqur'ana meng yaa aya vẽense, yaa dalil dãmb kõbg toor-toore Wẽnnaam sẽn dɩk n kãnegda sẽn data soaba Wẽnda kãnegd fãa gilli. Tɩ yiib n soaba a na n goma muna n fegsa sɩfa rãmb sãnda, a dẽn muna n fegsa tara sɩfa rãmb sãnda aya dãmbã sẽn na n togse na n tɩ baa tãab n soab mosã. Aya dãmbã na n sagd lame tɩ d tũ Wẽnde la d pʋg nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. La ne ning sẽn wa n tʋg lak n bas nabiyaamã, bɩ a soab bãng tɩ bee Wẽnnaam sẽn doglg nabiyaamã bɩ a sẽn dogl fo me nabiyaamã yẽ tʋma rẽega la fo sã n lake foog n na n bãnga fo na n tɩ maanega alkiyoom daare. Dẽna Wẽnna rẽegd fãa yĩnga. Dẽ ned na naaga taab n kɩl aya dãmbã karengo ne wẽn zoɛɛg la yĩ-yõgenego la d yaa wala n lebg n wa gesa maana wã la hikma rãmb kõbg toor-toore n tõe n yiisã pʋgẽ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبل. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ما شاء الله، فتح الله عليك، جزاك الله خيرا. Rẽnd, alhamdulillah, tao tɩ d pa kẽ aya dãmba tafsɩɩre, d na n maana muqaddima bila n ta tõk ne wa alqur'ana karem zogdo, tɩ ne yaame tɩ ra bɩ tɩ d ra goma alqur'ana karengã meng yɩɩdlem la daraja ning sẽn bɩ a pʋgẽ, n tɩ yɩɩd zãng-zãnga yãmb sẽn na n yaa zãma misr pʋgẽ, tɩ ned fãa zĩ n karemda alqur'ana, la zĩ n baood alqur'ana maana la veesd n baood n dat n fasem Wẽnnaam sẽn gom gom ning ne yãmba, la yõonde yaa tʋʋm yaa yɩɩdlem tʋʋma ha tɩ tõnd pẽg y pʋgẽ, ra bɩ tɩ n keng y pɛlse tɩ kell n duumdẽ tɩ woto n dat ne lislaamã tɩ Ramadan kiuugme yaa bũmb sẽn yaa bõn-laoogdga rũnnã sã n looge zoeya rasmã tãab la sẽn yãka d ra sõta pĩndã tɩ Ramadan keta woto, keta woto, keta woto, d na n maan mosã keta woto tɩ Ramadan sa. Donc a sɩngã woogre n digra baasgo bɩ ned fãa naba pãng ne zaɩbo, ned fãa naba pãng ne tʋʋm sõma tʋmbo. D le ne me tɩ wĩntoogã zabdame loe noor n déplace n tɩ kelg tafsir zafar woto a pa reem ye, sã n pa liimoongã n sɩd be ned nengẽ, pa ned fãa sakd n maana ye. La ya y bãng tɩ nang wo nang yãmb sẽn deegd yã wã pʋgẽ, ada yaa bũmb yaa daraja bedre Wẽnnaam nengẽ. Fo me ra tõe n paame n zĩ n vʋʋsdẽ la f layd f meng koom bas bee kilim nam tẽngr n gũud no-kaoore, la fo baas n yik n tũ wĩntoogã leo zĩ tʋʋl kãngã pʋgẽ tɩ ventilo rãmbã fãa fibda, la baasg zãng tʋʋlg bal la sẽn fibda. D wilgame tɩ bẽ toog fo sẽn deegd yã wã pʋgẽ, ihtasibuhu inda Allah, a tẽ yel-sõmdã pʋgẽ Wẽnnaam nengẽ, tɩ Wẽnnaam sã n sak tʋʋlg kãngã, Wẽnnaam na n wẽnem sal alkiyoom daare t'a lebg bardan wa salama ne kõdo, inchallahu azza wa jal. Rẽnd alqur'an karengo a tara zogdo tɩ fo me sã n na n karem f tõm n talla lame ba ned sã n karem alqur'ana a tũuda Wẽnnaam, yaa wa fo sẽn pʋʋsde fo tũuda Wẽnnaam, fo sẽn loe noore fo tũuda Wẽnnaam. Rẽnd alqur'an kareng yaa tũudum, a sẽn yaa tũudmã yĩnga a tara zogd fo me sẽn sõmb n dɩke tɩ fo sã n tar zog-kãense ne Wẽnnaam ne alqur'ana kareng yeta sabab tɩ Wẽnnaam reeg fo karengã n yao foogã yel-sõmde. Bala karengã tõe n karemame tɩ Wẽnnaam reege, wa sẽn tõe n karem t'a pa reego, la wa ned sẽn na n pʋʋs pʋʋsg tɩ pʋʋsgã reege, yẽ soab pʋʋs tɩ pa reege. Rẽnd sẽn pʋʋsa la a wao pʋʋsgã sõma n tũ pʋʋsgã zogdo, Wẽnd sã n saka pʋʋsgã manegdame, Wẽnnaam na n deega lame. Sẽn zaɩmã pʋʋsg n pa gũus pʋʋsgã zogdo, pʋʋsgã pa manegdo, a sãn pa maneg Wẽnd pa na n deega. Rẽnd alqur'an karengme yẽ me tara zogdo tɩ fo kã n gũus ro-kãens n tʋm tɩ zemse karengã manegdame. Karengã sã n manegme, Wẽnnaam reegda lame, inchallahu taala, tɩ fo paam nafa ning sẽn bɩ a pʋgẽ. Rẽnd kitab mosã tɩ ned sã n na n karem alqur'ane pipi zogd sẽn be beene yaa manega a nia tɩ yaa yel-sõm la a baood Wẽnnaam nengẽ. Wa fo no zĩn n kɩlg waazu n baood yel-sõm n dat bãngre, wa fo sẽn na wã pʋʋse n dat yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd alqur'an sã n karem ne fo a nia wã yaa Wẽnnaam sagl tɩ f kareme tɩ fo rat yel-sõmda Wẽnnaam nengẽ n karemde. Rẽnd nia wã sõmb n yɩ wotone mim tɩ alqur'an yaa barka gafo, a yaa tɩb tɩɩm gafo, a yaa neemã baoob gafo, tɩ ned sã n karem alqur'an, alqur'an kareng tõe n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam kõf laafɩ, n kõf arzɛka, n kõf pagba, n kõf koamba, t'a yidg f zu-loɛɛga la a manes f yɛla. Yẽ alqur'an bark la wotone. La fo nengẽ fo sã n na n karem mosã, fo karem n bao laasre tɩ Wẽnnaam na n kõf la laasre la a kell n tũnug beene n kõ dũni yɛsa. Ned ra tʋg maana a nee tɩ m na n karem alqur'ana n dat Wẽnnaam bark m vɩɩm n kõma, n dat Wẽnnaam kõm arzɛka, n dat Wẽnnaam kõm laafɩ bala. Ã rɩk a nia wã tɩ n baooda yel-sõmde, n dat n pẽneg n meng ne Wẽnnaam. Yel-sõmdã sã n paame, Pẽgã meng ne Wẽnda sã n paame, dũni wã na n tũu kẽem kɔa. Zĩis wʋsgo, wa ned sãn na n yõg koom, wa ned sã n na n pʋʋse, wa ned sã n kẽeda zakẽ, wa ned sã n neka gõeeme, wa ned sã n sĩn tɩ kaoosda pa goamda, wa ned sã n na n karem alkorã sõmã n reng n sẽdga noorã ne rãwãbdgã. Dẽn kɩtame tɩ zʋgd sẽn paas tãab n soaba, fo sã n yõg koomã n sa, sã n na n sɩng karengã, yiis f rãwãbdga, sẽdg naoor bilfre la f yaool n sɩng karengo, tɩ nabiyaamã ra maanda woto, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Zʋgd sẽn na n paas naas n soaba, sã n na n karem alqur'ana, bos wẽnemd f nengã n tees alqibla zĩigẽ. Mak roogã n be zĩig la ning, neb n pʋʋsd n teesd zĩig la ninga, wẽneg f nengã n tees beene. Sã n be misr pʋgẽ, misrã alqibla wa, tees beene n karemdẽ. Sã n be misr yɩnga, sã n be f zakẽ, bɩ f tees alkaaba n be Wẽnnaam roogã sẽn be Makã. Tẽera sõma n tʋg n yɩɩda. Naam, bas pa tees be tõe n karemam, fo n tees neng ning fãa tõe n karemam, la zʋgd sẽn tʋg n yɩɩd ne sõma ya fo sẽn na n tees bɩ mak roogã n karemde, wa fo sẽn teesd n pʋʋs to-to la ninga. Yãmb pa rẽnd, zʋgda naas n soaba yaa tɩ ned sã n na n karem alqur'ana, bɩ a teesa me Wẽnnaam roogã sẽn be Makã n karemdẽ. Tɩ yẽ poorẽ, zʋgd sẽn na n tʋg n paas nu, sã n na n karem alqur'ane, bos n maneg n yõgd f yĩnga n zĩndi ne sik n meng la faag n menga, maneg sulg zug sõma n get aya dãmbã n karemdẽ. Alqur'an pa karem la ne zagengo la wẽnes toog ye. Sẽn zĩ n karemdẽ, wẽnesd rɩt n wã goabg n get yĩngr n zagend f me yikd la f wat tɩ yã pa waoog ne Wẽnnaam, a pa waoog ne Wẽnnaam ka fa ye. Dẽn fo na n yõgendga f yĩngã n zĩ ne sakina, n zĩ ne waqaare, a yĩ yõgenego, n zĩ maneg n sulg zug n get f aya dãmbã karemdẽ. Pa baood ned zĩiga pa kelg ned gomda, sã n pa dororã wa tɩ f na n wãag karengã kɔ. Bala kareng tõe n wãagame n maneg yelle la le continue. Pa wa pʋʋsg masalan, ned sã n paam n kẽ pʋʋsg pʋgẽ sa, a pa le tar sor n na n wãag pʋʋsga ye. Pa tõe n lik ned gomde, pa tõe n dee ned sallem, pa tõe n yik n kẽng lame wa ye, pa tõe n yik n fʋrg koome. La sã alqur'an karengo, naam, fo tõe n tɩk n bao zĩig n gãande, n yik n dɩ la f lebg n wa continue karengã wa, yik n yũ la f wa, tɩ maan we-kɛɛng la f wa, gomd ned la f wa. La rẽ fãa rata ne yõgd n menga la gãneg n meng n karem Wẽnnaam ga fãa la faag n meng n kõ Wẽnde. Wẽnna paad segl sõngo. Zʋgd sẽn na n paas yoob n soaba, fo sã n na sɩng alqur'ana karengo, reng n kos Wẽnnaam gũudum n yɛs soetãana, yetɩ: "A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, a'udhu billahi as-sami' al-alim min ash-shaytan ar-rajim." La fo sɩng karengo tɩ Wẽnnaam saglga woto, tɩ d sã n na n karem alqur'ana, bɩ kos Wẽnnaam gũudum n yɛs soetãana, t'a soetãn pa tar tõogo Wẽnnaam waliimba zug ye. A soetãn tõoga bala ya yẽ menga waliimba zug bala. Ned n kõ Wẽnnaam sɩd n bobla meng ne Wẽnde, soetãn pa tõe nin-kãngã soaba ye. Bara alqur'an sã n karem ne, soetãn liibda karemda mengo, a maanda fo sogla, kẽesda fo yĩn-kĩ tɩ f maan tao-tao la f yik n looge la n kos Wẽnnaam gũudum n yɛɛ, Wẽnnaam sõngda foogo a karengã pʋgẽ. A zʋgd sẽn na n paas yopoe n soab alqur'an kareng pʋgẽ, fo sã yet "Auzu billahi min ashaitan rajim" sa, bos pʋd Wẽnnaam yʋʋr yetɩ "Bismillahi rrahmani rrahim". Tɩ sã n yaa sʋʋra sɩngre, mim tɩ alqur'ana ya sʋʋr dãmb kaoogla 14 la sẽn be be wã. Fo m sãn tar n na n kareme, ĩmma tɩ sʋʋra la fo na n sɩngẽ, wala fo tog n gãanda sʋʋra ning tẽn-sʋka n lebg wa na n yik beene. Rẽnd sã n mikame tɩ yaa sʋʋra sɩngr la fo sẽn na n sɩnga, sãn kos Wẽnnaam gũudum n sa, bɩ f yetɩ "Bismillahi rrahmani rrahim". Ne mi tɩ alqur'ana sʋʋr dãmbã fãa yill paka ne "Bismillahi rrahmani rrahim". La sãn mikame tɩ pa sʋʋra sɩngr la fo sẽn na n sɩng ne wa ye, fo ra gãanda zĩiga n dat n wa yik beene, yẽ bas pa yetɩ bismillahi yel ka be. Tõe t'a yeelame bala "Audhu billahi min ashaitan arrajim" la f tar kareng bala baa tɩ bismillahi pa wa zĩ-kãngã. Dẽn zʋgd sẽn na n paas yopoe n soab yaa woto, yaa sẽn na n pʋd Wẽnnaam yʋʋre tɩ sã n yaa sʋʋra sɩngre. La sãn pa sʋʋra sɩngr me, yel ka be, f tõe n karem n tɩ pa sɩng bismillahi. Zʋgd sẽn na n tɩ paas wala nii soab mosã, fo sã n sɩng alqur'an kareng n karem ne kẽngd mosã, bos maag f meng n neegd alqur'an, la f maneg n bʋk f koɛɛgã n maneg tɩ sakr karengo. Bara alqur'an ka yaa nidg pãng bɩ alqur'an kareng pʋgẽ, yaa wa fo sẽn na n pʋʋsdẽ, maagd f meng n tẽeg pʋrg sõma, maan ruku, maag meng n doog n yãsd sõma, maag meng n kalf nusi, maag meng n neeg f sujudi. Rẽnd fo sẽn neegd pʋʋsgã to-to ninga wɛ, karengã me sõma neega woto ne sõma maaga f menga n yiisd nasbiisã sõma sõma. Sõm n karemda ne maag meng, ra karem ne yãgb ye. Wẽnnaam pa soab sẽn yãgd wa, fo me ra yãg ne Wẽnde. Ba fo na n dɩka minit 100 karaagã yen tãag pʋgẽ, fo ye modg n karem tɩ bɩ-sõma, bari harfa yen tãag yel-sõm piig la fo tara. Yel-sõm piigã na n fõ n kẽng kobs koe zĩigẽ. Rẽnd maag meng n karemdẽ tɩ fo sãn mi tajwiida menga, bos maneg n noosd ne tajwiidã. Bari hadis wal nabiyama wẽnege alayhi salatu wassalam tɩ d manegd koeesã ne alqur'ana. Wa hadis me sẽn wa n yet nabiyama wĩnigame alayhi salatu wassalam tɩ ned ning sẽn pa yɩɩd ne alqur'an pa be yẽ pʋgẽ ye. La bɩ maana noogd f koɛɛgã, fo me maan effort dãmb n na paam n karem sõngã yaa bũmb ya alqur'ana kosg la rẽnda. Yãmb pa ne rẽnd zogd n nin soaba yaa woto. Sã n karem ne neegd f karengã sõma, maneg n bʋk f koɛɛgã sõma, karemd n tɩ yita tɩ fo mengã wʋmde sẽn pẽb fo me wʋmde, tɩ fo mengã sãn fo nifrã sẽn get aya dãmbã yel-sõmde, fo zɩremdã sãn dãmb tɩ no-bɩta rãmbdẽ wã yel-sõmde, fo tʋbrã n kelgd fo mengã karengã yel-sõm yɛsa. Dẽn fo na n karemda alqur'ana ne neegre la nas-biisã yiisg tɩ zemsdẽ. Tɩ rẽ poorẽ zogr sẽn na n le paas wala wa-n soaba n yɛ alqur'ana kareng zogdo yaa tɩ fo sã n karemdẽ, fo sã n tʋg n ta zĩig tɩ yaa wala aya dãmb sẽn gom arzẽn yelle, gomda tʋʋm sõmsã yelle, bʋ f yãnd sẽn kos Wẽnnaam yel-kãnga. Fo taam t'a gomd arzẽna goama, arzẽn pagba, arzẽn rɩɩbo, arzẽn neema, neemã kõbg tʋʋr-toore, yãnd sẽn kos Wẽnnaam t'a kẽes fo arzẽn kãnga. Wẽnna kẽesd arzẽna. Yãmb pa ne rẽnd zogda a wa-n soab yaa woto. Sã n ta aya dãmb sẽn gom Wẽnnaam yolsgã goama, yãnd sẽn kos Wẽnnaam yolsgã lebe yaa woto. Fo sã n pɩʋ aya dãmb sẽn gomd wala bugmã goama, la zunub rãmba, la yel-beedã, la yel-wẽnsã goama, bos yãnd sẽn kos Wẽnnaam gũudum t'a zãag fo ne bugmã, Wẽnna zãagd ne bugmã la a zãag fo ne tũm kɩtɩ la tʋʋm yoodo. Rẽnd alqurã kareng yaa tʋʋmdɛ, y pa taa wẽ war la t'a loogre, yaa tʋʋma, yaa fo maag meng n neegd karengã, yaa fo yãasd n kot Wẽnnaam yel-sõmse, yãasd n kot Wẽnnaam gũudum yɩɩd yel yoodo alqurãn sẽn goama. Tɩ sẽn na n le paas wa zogr sẽn na n paas wa piiga, fo sã n karem alqur'ana, rata fo tagsd ne alqur'ana maana. Aya dãmb sãn da gomda yɛla, a pa rat pɩʋʋg n looge, rata yãa sẽn tagse yaa bõe tɩ yaa woto. Sã yetɩ fo tags n ges saasã, fo yã sẽn tags n ges fo raba sẽn looge. Sã yetɩ tags n ges tẽngãngã, yãnd sẽn tagse. Bala nabiyaamã ra yaa woto alayhi salatu wasalam, hata pʋʋsg pʋgẽ wa nabiyaamã sẽn pʋʋsd qiyam layle, yaa kareng wʋglg zĩida tɩ yãnd sẽn yĩngre minit 60 tɩ yaa kareng wo kareng wo kareng bala. Rẽ karem wogla pʋgẽ mosã, nabiyaamã tõe n tɩ ayar ninga n yãnse n tagsd n kɔ, n yãns n kos Wẽnnaam gũudum, yãns n kos Wẽnnaam segl sõngẽ. Rẽnd yãnd sẽn tagsd ne aya dãmbã yaa alqur'ana karengã zogda yembr la wotone. Wẽnnaam maan ned fãa gilla segl sõngõ. Rẽnd ninsaal sãn karem alqur'an a ne wa zog kãense taaba mosã, n yõgenga menga, n tagsdẽ la a kot Wẽnde, la a yõg koom n yɩlga menga. Wẽnd sãn sake, Wẽnnaam reegra karengã. Wẽnd sã n deeg karengã me, karengã barka tata fo. La tara gom tɩ alqur'an yaa barka gafo, yaa kãnegr gafo, yaa nuurã gafo, yaa tɩb-tɩɩm gafo, yaa yolsg gafo. Rẽ neemã kãensɩ fãa sẽn tar goamã, ned ning sẽn sak n dɩk alqur'ana zogda n karem ne zog-kãngã, inchallahu taala Wẽnnaam na n sɩdga neemã kãens n kõ. Wẽnna barkd ne alqur'ana, la Wẽnna tɩpd ne alqur'ana, la Wẽnna yolsd ne alqur'ana, la Wẽnna kãnegd ne alqur'ana. Wẽnna maan ned fãa gilla segl sõngo. Dãdra sã n lebg rũndã aya dãmb zug mosã, wilgame tɩ yaa suratu Nuure, tɩ yaa ayar 49 zĩigẽ n kẽn ayar 94 zĩigẽ, tɩ yaa yɛla tã la aya dãmba sẽn gomda. Pipi aya dãmba gomdame tɩ alqur'ana meng yaa Wẽnnaam aya vẽense. Yiib n soaba a gomda muna n fegsa sɩfa rãmb sãnda. Tãab n soaba a na n saglame tɩ d tũ Wẽnnaam la d pʋg nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wassalam. Naam, ned zẽkr naab yeelame: laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Laqad ay sɩd la hakɩɩka, rẽnd Wẽnnaam na n waa ne kibare la a reng n sɩdgame la a na n wa ne kibara nananda. Wa fo sẽn na n kõ ned kibare n deng n noog kibara n sɩdga. Laqad ay moẽ tɩ sɩd la hakɩɩka anzalna tõnd Wẽnnaam sikame. Ned pa gomd n tar sika, pa gomd n tar yam yʋʋs yʋʋs, ya bũmb sẽn yɩ bila shak. Rẽnd laqad ay wẽn wẽename tɩ sɩd la hakɩɩk pʋgẽ anzalna tõnd Wẽnnaam sikame n kõ yãmba ayatin ay dalil dãmba, aya dãmb sẽn be alqur'an kãngã pʋgẽ mubayyinatin sẽn yaa vẽense. Dẽn laqad sɩd la hakɩɩka anzalna tɩ laqad me yaa gom-biisã yiibu laame ne qad. Donc laama la wẽenega kɔa, qad wa la kengre. Rẽnd laqad ay wallahi sɩd la hakɩɩk pʋgẽ anzalna tõnd Wẽnnaam sikame tɩ wa yãmb nengẽ ayatin aya dãmba. Dẽd alqur'an sʋʋd dãmba la aya dãmba Wẽnnaam wẽenam t'a sikb lame tɩ aya nins b sẽn yaa bõe mubayyinat. La Wẽnnaam sɩfa aya dãmbã tɩ yaa mubayyinati ay aya vẽense, tɩ vẽenega me tara maana a yiib kaane. A pipi maana aya rã meng yaa vẽenega, a maana n yiib n so aya rã vẽnegdame. Dẽn mubayyin a yẽ menga yaa vẽenega, a le vẽnegda bũmb tome. Rẽnd pa simple yaa vẽeneg bal kɔ, la a yaa vẽeneg le vẽnegde. Rẽnd alqur'an aya dãmba gilli ya ayat mubayyinat, ayat wadihat, ya aya dãmba a yaa vẽenega tɩ fo sã n karemda n maana fo fasemda lame. Yaa sẽn rɩ bʋʋd la a goamda, yaa hudud rãmba la a goamda, yaa zogd la a goamda, a fãa yaa vẽenega. Dẽn alqur'an sigame tɩ fo sã n karemda a maana wã yaa vẽenega, woto yaa halal, woto yaa haram, pʋʋse loe noore, maan woto, ra maan woto ye. Wẽnnaam sɩfa rãmb yaa woto. Rẽnd a gomdame tɩ goamã meng yaa vẽenega, ned fãa sã n kelge a fasemda lame. Yãmb yẽ pa ne tafsɩɩrã sẽn maanda d fasemda Wẽnnaam goama wa. Pa gom sẽn yaa philosophie, pa gom sẽn yaa n kalkal tab tɩ pa wʋmdẽ ye. Fo sã n wʋm la a ra bʋʋmd, f fasemda maana, sã n pa wʋm la a ra bʋʋm me, b sã n lebg ne fo buudgõ, fo fasemda lame. Ned alqur'ana meng yaa aya dãmb sẽn yaa vẽense, a le yaa aya dãmb sẽn vẽnegde. A vẽnegda bõe? A vẽnegdame yaa n welgd sɩd la ziri. Dẽn aya dãmbã welgda sɩd la ziri wa. A vẽnegdame tɩ b mi yõnd yaa sɩda, yõnd yaa ziri, yõnd yaa liimoong, yõnd yaa kɩflem, woto yaa ãdem tʋʋma, woto yaa bugum tʋʋma, woto yaa nin-sõmsã sɩfa, woto yaa nin-yʋʋda sɩfa, woto yaa Wẽnnaam sɩfa rãmba, woto yaa bõn-nansã sɩfa rãmba. Rẽnd yaa aya dãmb sẽn welgde n kõt vẽenem tɩ bãngr bũmba fãa zĩigẽ. Dẽn alqur'ana la wotone kɔa ayatin mubayyinatin ayar vẽense, aya dãmb sẽn vẽnegde, a yaa vẽenega tɩ fo sã n karemda a pa lika, a pa gom toodo, a pa gom mum sẽn pa fasemde naam, yaa gom zulumsi, yaa gom sẽn tar pagdo, la a pa gom git ye, a pa gom wegla, a pa gom sẽn kẽ taab n pa fasemde ye. A sãn le a n tees bũmb ninga me, a vẽnegda lame, a vẽnegdame tɩ fo bãng sẽn sakr la sẽn pa sakr wa. A vẽnegdame tɩ mi tɩ Wẽnnaam sɩfa rãmb la woto, la woto, la woto, bõn-naanse me sɩfa rãmb la woto, pa yemr kɔ tɩ Wẽnnaam sɩfa rãmba ne a yemsã pa yembre. Sã n yetɩ sɩda la ziri, a pa yemrɔ, nin-sõmse la nin-yoodo, b pa yemrɔ, arzẽna la bugum pa yembre. Rẽnd alqur'an aya dãmbã sɩfa la wotone. Rẽnd aya kãensẽ sã n sig yaa nebã fãa kelgdame wa bɩ pa woto. Depuis alqur'an sẽn wa tɛka n dat maan yʋʋm tusr la kʋbɛnã la 15 ne za'a alqur'an sẽn sigd la hal n tʋg n tãag rũnnã aya vẽensã be bedame, wʋsg wʋmda lame, wʋsg yãta lame. La nebã pʋgẽ mosã sãn da wʋma lame n fasem n kãndge, sãn da wʋma n pa fasem ye, sãn da wʋma n fasem n pa kãndg ye. Rẽnd kãnegr bee Wẽnnaam nungẽ wa. Rẽnd vẽenemã beeme, dalil dãmbã beeme, la baasg zãngã neb n kell n pa meneng pʋgẽ pa kãndg ye. Wẽnd pa rat b rãmbã ne kãndgre yẽla Wẽnnaam sẽn yeela yaa baa ne aya dãmbã sẽn yaa vẽenegã yĩng wa wallahu yahdi man yasha, ya Wẽnnaam la soab ning n kãnegda sẽn data soaba ila sirati lmustaqim n na n kẽng lis-laoog ya so-tɩrga. Dẽn wallahu ya Wẽnnaam la soab ninga yahdi a kãndgdame, a peegdame n kẽngẽ man yasha a sẽn data soab n nonga soaba ila sirati n kẽng sore mustaqim ya so-tɩrga. So-kãngã me la lis-laoong sore, lis-laoong nina biamdãmã fãa gil kɛpɛ sẽn wa n boond nebã n digdẽ wã. Dẽn alqur'ana la woto aya dãmbã ya vẽense la nebã fasem n kãndga mosã, nebã pa yemr kɔ. A ne a vẽenemã yẽne nebã na n kell n bas n pa meneng pʋgẽ kɔa. Yaa Wẽnnaam tʋʋm la woto. Bade kãdgr sẽn dɛga yaa kãdgr yaa ning yiib la kãdgrɔ. Kãdgr be tɩ boond tɩ hidayatu tawfiq, tɩ boonda to be tɩ hidayatu irshad. A paam tɩ ned kãndge n sak Wẽnnaam dĩinã, n fasem n tũud Wẽnnaam tɩ zemsã pipi, a rata Wẽnnaam segl sõngo. Yiib n soaba, a rata sabab fo sẽn na n tũ. Rẽnd Wẽnnaam segl sõngã la yẽgre. D Wẽnnaam meng bʋkda yamb sũure t'a mengã rag n yaa prêt n nong sɩda. Sɩda sẽn loya taoor daare pa be kẽeka tɩ yɩ kaye, a tara reegr bala. A nonga manegre, a nonga wẽnda, nonga Wẽnnaam tũudum. Rẽnd baa t'a mengã pa karem sõma, a yõona meng rag n yaa prêt. Rẽn karen bilf sãn ta, a tara fosẽng bala, a tara tʋʋm bala. La Wẽnnaam meng reng n segla hidayatu tawfiqa mosã, a ya segl sõng kãdegre. Yiib n soaba la bõe sababa mosã, karsaam karem fo mor maan waazu, fo la gaf n karemdẽ, ay fo kelgd waazu rãmba. Rẽn kele kãngã na n vẽneg fo wa bala kelgr pa la fo na n bãng pʋʋsgo, n bãng noore, n bãng zak rãmb wa, n bãng halal la harame. Do yẽ lebga bõe yẽ yaa sabab mosã, yaa irshad sẽn na n wilg foogo. Rẽnd yẽgrã meng yaa Wẽnnaam neega kɔ. Yẽ me la Wẽnnaam sẽn yeel kɔ: wallahu yahdi man yasha. Bad aya vẽensã sãn sig yaa aya ra kãndg neda, yẽ yaa bũmb sẽn yaa hidayatu irshad, aya ra teesda foogo. La Wẽnnaam meng segl sõngã sã n wa mosã la fo n tar fosẽng bala. La Wẽnnaam segl sõngã sã n pa wa, pa fasemde. Yaa rẽn so moog tɩ mak kɩf-n-dãmba yaa neb sẽn mi la a ra buumd hal sõma, yaa neb n tar zɩlem pɛka tɩ Qur'an sãn da karemdẽ, Qur'an goam noog me kẽedb lame. Hal tɩ b sãn da sas ninga nabiyaamã tõe n pʋʋsdame, alayhi salatu wasalam, n ta sujud ayar zĩigẽ n kell n lʋɩ maan sujud, kɩf-dãmbã naagã maan sujud tɛlmẽ kɩ goamã sẽn kẽedb kɔa. Bala yaa bãmb buud goam wa, yaa gom noodo, yaa gom sẽn yaa logiki. La sẽn mik tɩ Wẽnnaam pa kãdgba yĩng mosã, goamã ne tɩrlmã la zɩslmã pa kẽed b sũyẽ wã ye. B zãgsdame kɔa n baa yetɩ yaa bo tɩ yaa zĩn-dãmb goama, tɩ yaa tɩɩm-dãmb goama, tɩ yaa bag-bogdb goama, tɩ me tog n zãmsa kɛɛg n wilg tõndo pa Wẽnnaam goamda woto ye. Yaa Wẽnnaam yella yaa woto kɔ. Donc sɩda yaa vẽenega, la pa vẽenegã n tõe n kãneg ned koe. Wẽnnaam kãnegrã reng taoor nanda reng tɩ Wẽnnaam yeel woto: aya ayat mubayinat lakin Allah yahdi man yasha. Tɩ Wẽnnaam sẽn kãnega soaba bayinata nafda nin-kãngã soaba, Wẽnd sẽn pa kãnega soaba bayinata pa nafd nin-kãngã soabe. Yel n so mosã tɩ lislaam zurã kãsenga yaa yãb ne Wẽnnaam daar fãa t'a kãndga la a tabenda sɩda zugu. Sõm n dũuma ne doa kãngã kɔ yaa kos Wẽnnaam t'a kãndg fo, kos Wẽnnaam t'a toolg sẽn be neere. Tɩ bade pa karsaam nambã goamã n pa be wa, pa moẽmã pa maan waazu, pa gaf rãmbã n pa be wa, fãa be be lame. La fo yẽoogã yalg n fasmã n deegã yẽ be Wẽnnaam nugẽ mosã. La ned fãa na n wʋsga ne Wẽnnaam kosg zĩ-kãngã tɩ yaa sɩda waazu rãmbã maandame, maglis rãmbã be be lame, tafsir dãmb be be lame. La pa yẽ pa be wa, fo sak n deega mosã la sokra wa, fo yẽoogã yalg n saka la sokra wa. Donc yẽ be Wẽnnaam nugẽ. La Wẽnna kãnegd fãa gilli, Wẽnna toglg sẽn be neere. Dẽn Wẽnnaam kõ tõnd vẽenem kãnga. Rẽ poorẽ mosã Wẽnnaam na n kõd la muna fɛgsa sɩfa rãmb sãnda tɩ tʋlsem ning sẽn be maoodug kãngã pʋgẽ. Wẽnnaam kõta tõnd kiba yaa bõe yĩngẽ n dat tɩ tõnd yãk waazu kiba kãngã pʋgẽ. Bala neb n zĩnd nabiyaamã wakatẽ, alayhi salatu wasalam, n da na n lislaambã zãma la b yaa la muna fɛgs kɔa. B no-goam wɛɛngẽ bee ne lislaambã bee naam b sũur wɛɛngẽ b kisa lislaoongẽ, kisa nabiyaamã sahabsã tɩ bãmb yaa muna fɛgs kɔa. Tɩ Wẽnnaam na n togs sɩfa rãmbã sãnda n dat tɩ fo sã n kelge bɩ fo nadg pãng n da wa lʋɩ sɩfa kãensã t'a pʋgẽ ye. Fo sã n lʋɩ bãmb bʋg fo liimong yaa bũmb sẽn sãame, fo lislaoongã yidgame. Dẽn Wẽnnaam yeelame yaa wa yaquluna tɩ muna fɛgsa yetdame, ay wa yaquluna muna fɛgsa yetdame yaa amanna billahi, tõnd kõ Wẽnnaam sɩda. Dẽn muna fɛgsa b yeta nob zɩlma, b yeta nob noor goama: amanna billah, tõnd kõ sɩd ne Wẽnde, Wẽnnaam beeme, Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnda yen tãa la soaba, tõnd kõ sɩd ne yaa Wẽnde. Wa birrasuli, tõnd leb n kõ sɩd ne Mohamad, alayhi salatu wasalam, tõnd kõ sɩda tɩ yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋmã, tõnd kõ sɩda t'a waa ne alqur'an, tõnd kõ sɩda ne a wa ne kibe ninsbã fãa gilli, tõnd na n pʋga lame, tõnd na n tika lame. Wa ata'na, d sakame n na n tũ Wẽnde, d sakame n na n pʋg nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Woto la b goama mi tɩ ya gom noor la d kõsid ne Wẽnde, kõsid ne nabiyaamã, d sak n na n tũume ne al imanu wa ta'a. Amanna billahi wa birrasuli wa ata'na, d kõ Wẽnnaam sɩda, d kõ nabiyaamã sɩda, d le sak n na n tũume. Sã n yetɩ d maan, d na n maana, sã yetɩ d bas, d na n basam. Rẽnd b noya goma woto la yal n pa be b sũyẽ wã kɔ. B noya gomd wotone tɩ belgd nabiyaamã alayhi salatu wasalam la belgd sahaabsã la wẽn tɩ pa mi sẽn solg wa sahabsã pa mi sẽn solge. Rẽnd bãmb ne yĩngr yĩngre tɩ be lislaam n naag bãmba la gom-kãngã loogr poorẽ mosã. Wẽnd yeelame tɩ bõe, thumma b sẽn yag zĩrĩ tɩ bãmb kõ Wẽnnaam sɩda la b na n sak n tũum wa loogr poorẽ yaa yatawalla la sẽn na n tud kuduga fariqun minhum, zãma sãnda munafigsã pʋgẽ, min ba'di dhalika, gom-kãngã loogr poorẽ. Then thumma, rẽ poorẽ, yatawalla na n tuda kuduga na n loog n basame fariqun, zãma minhum, munafigsã pʋgẽ, min ba'di dhalik, b gom-kãngã loogr poorẽ. Rẽnd b goma gomdã n maan kaset n sɩdg wa sã n ta tʋʋmã wakate la b na n tud b kuduga a pa na n sak n tʋm kɔ. B zogda la wotone b yeel tɩ bãmb kõ sɩda. Thumma yatawallawna, rẽ pʋr tuta b kudug la Wẽnnaam yeelb yaa wama ulaika bilmuminin. Wẽnnaam yẽsã liima wã n basba bãmba pa mumin dãmb kɔ ya neb ya kɩf n dãmba Wẽnnaam zãaga ne kɩflem. Nen wama ulaika ay bãmba rãmba pa yɩ bilmumina yɩ mumin dãmbe tɩ gomda yaa sẽn wẽen n kengme bad laara bũmb pʋg tõe yeelame tɩ bõe wama ulaika muminina tɩ muminin yɩ khabar n kõ maa la sẽn yetɩ bõe bɩ mumin tɩ baa wa sẽn paasã maana wã kengem kɔ bãmba kotore yɩ mumin dãmb abadan. Wẽnnaam yẽesa gil-gil kɔ ya gomd sẽn noor tɩ woto la yaool n pãa na n sak n pʋgẽ gom n sa n wẽnemd n kudug wẽnem tud zã kudug n loogdẽ yã wẽnda munafiglem tʋʋma a yaa kɩflem tʋʋma. Wẽnna zãaga ne munafiglmã yɛla. Rẽnd munafigsã b pipi sɩfa wã la wotone gomdo na b zɩlma tɩ bãmb kõsid ne Wẽnde, kõsid ne nabiyaamã, bãmb na n sak n tũume tɩ rẽ poorẽ mosã tʋʋmã wakat sã n wa tũumã wakat sã n wa mosã limaangã kosgã sã n wa mosã yatawalla fariqun minhum la zãma sãnda sẽn na n yi pʋgẽ n tudb kudga yetɩ bãmb pa mi tĩigre yetɩ bãmb ra belgdã n bala ay bãmb ra sãmsda nabiyaamã ne sahabsã bala bãmb zogd la woto kɔ la tɩ Wẽnnaam yẽes liimoongã n basba. D yaa sẽn na n wilg mosã fo me sã n yaa lislaam n kelgd Wẽnnaam goama b sẽn maan gũusgu bari fo yeelame tɩ bõe ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Ya koamba fãa sãm sã yõ deb zagsẽ wã la karsam dãmbã nengẽ ned me sãn tuub n kẽ lislaoong pʋgẽ pipi bũmba na n zẽmsa yã wãnde fo mi gomda maana bɩ yaa tʋʋm la fo sẽn dogl f menga wa fo yeelame tɩ bõe mam maanda kaseto n loe n wãag n tabend m sũurẽ ne hakɩɩka tɩ Wẽnda yeen tãag la soab n sõm ne tõodum Wẽnnaam bal la soaba m dɩka m meng n kõ Wẽnde a yetɩ n maan fãa m na n maa a yetɩ n bas m na n bas m pãa na n kɩɩs Wẽnnaam ye woto la fo sẽn yeela la leb yeel yɛsa m leb maanda kaset yɛsa n tabend m sũurẽ ne hakɩɩka tɩ Mohamada wa ya ned sẽn yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma a sã wa ne kibar ning fãa mam kõ sɩda mam na n pʋga lame m na n tika lame n tũ Wẽnnaam woto la fo sẽn yeela wa yeela kãngã loogr poorẽ mosã tʋʋm wa tʋʋm Wẽnnaam sẽn wa ne t'a nabiyaamã wãne fo sã n zagsa n sa a lebga yelle lebga bõe wama ulaika bilmuminin thumma yatawalla a reegame la a pa sak n na n pʋgẽ. Donc tɩtame tɩ liimong sã n paam n yeel sɩ tabend sũurẽ tʋʋmã lebga wajib sã n pa tʋm n sa boonã soaba tɩ yaa munafɩɩka bad kɩfr nengẽ ra n zagsa zãngo kɩfr zãgsame n tʋlg n be yẽnga lislaam sak n deega gilli la munafɩɩka mosã yẽ sakame n na n nebã ne yʋʋre la a pa na sak n pʋg kɔ a sak n deegame la a pa na sak n tũ ye tɩ Wẽnnaam me yaool n yeelame wama kana limuminin wala muminatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wẽnnaam yeela ka tɩ pa sõm ne neda. Sẽn yaa mumina zem tɩ rao zem tɩ paga yɩ tɩ la ilaha illallah Muhammad rasulullah yõ loogr poorẽ tɩ Wẽnnaam wa boa bʋʋdo maan woto ra maan woto ye, woto ya halal, woto ya haram. Pa bɩ yaa nabiyaam n boa bʋʋdo t'a soaba zĩnd t'a yam yãkr kɔ yõ t'a mam yam m na n pa maana lame la a yõ nebã pa rat yõ ye t'a yõnda yaa tʋʋgo dĩinã yaa kengre woto yaa wa haabendo woto pa woto yaa moẽm mam baoor yɛl n dʋg nebã mam pa rat woto buud ye sek f meng kɔ ned ning sẽn maana woto wa man yasi llaha wa rasula ned ning sẽn kɩɩsa Wẽnnaam la a nabiyaamã shahada yiibã loogr poorẽ wa fakad dalla dalalan mubinan sɩd la hakika a soab menem n meneng sẽn yaa menem vẽenega a menenga vẽene kɔ nebã fãa ne menenga tɩ yaa claire n kɩta mosã kõsɩda yaool n pa na n sak n pʋg sɩd kũunã sẽn dat bũmb ninga a sãamda liimõ kɔ rẽn kɩ tɩ moẽm yetɩ dẽ tɩ la ilaha illallah ya gomd sẽn tar bõe muqtadayat ay muqtadayat la ilaha illallah ay fo sak n deeg wẽne tɩ la ilaha illallah wa a tara yɛla sẽn kote bɩ a yɛla sẽn kota pʋgẽ fo sẽn na n sak n pʋgda fo sẽn na n sak b saglsã la fo sak b gɩdgra kɔ rẽnd sake yaool n kõsd yaool n pa na n sak n pʋgã yẽ sãamda liimõ baa tõr moor pʋg meng b tɩ dame tɩ bõe tɩ b sã n sak pilbu bʋ sak tayb wa wala kɩfr sẽn tʋlg n zãgsa ya pa gom yẽ goam wã la hal la na tɩ gom yẽ goam nama dũni ka kɩfr pa pʋʋsda a pa lot noore a pa karem qur'ane a pa kelg waazu kãna na n ned pa soakda wa la a daara la b na n tɩ gɛɛla mosã la y nama sẽn saka tɩ yẽ les la a mosã la a pa rat n pʋʋsa pa rat n loe noore pa rat n kelg waazu pa rat n faas Wẽnnaam dĩinã yẽ la yella mosã fo sẽn sak tɩ b pil fãa bʋ f sak tɩ b tayb tɩ pʋgẽ looge tɩ sak bilg n zãgs taybo la fo yaa puto neda fo yaa ned sẽn maan f meng wẽnga sã n da tʋlg n zãgsa pĩnda tɩ b yiis fo yenga kɔ n na n maa sake yaool n pa na n pʋgẽ yõ n yaa munafiglem rẽnd wama ulaika bilmuminin rẽnd yaa wajib ne lislaam fãa mosã t'a nada pãngã pãn tõog tɛka tɩ sɩfa kãngã ra zĩnda nengã ye tɩ sɩfa kãngã sãn be ne lislaamã a na n kĩisa la bugme bara Wẽnd mengã la sẽn yẽes liimoongã basa wã a bee lislaambã sʋk ne yʋʋr bala a bee lislaambã sʋka ne yʋʋre pa lislaong pa tabende Wẽnnaam maandr fãa segl sõngo dẽn munafɩgsã pipi sɩfa la woto Wẽnd sẽn bugs tõnd tɩ d zãagd meng neem rẽ poorẽ Wẽnnaam yeelame wa ida duu ila llahi wa rasulih n yɩ munafɩgsã sɩfa rãmbã pʋgẽ yɛsa sɩfa yiib n soab mosã kɔ wa ida duu b sã n wa boaalba tɩ b wa loog n kẽngẽ ila llah Wẽnnaam nengẽ wa rasulih la nabiyaamã nengẽ liyahkuma bainahum tɩ Wẽnnaam ne nabiyaamã bʋ n ka bʋʋdb ne taab sʋka d munafɩgsã wa yel sã n maane tɩ wa dĩin yelle wala dũni yelle wala moẽsr kẽb ne taab sʋka tɩ lislaambã yɛɛlb yaa kẽngẽ nabiyaamã nengẽ yaa kẽngẽ Wẽnnaam goafã pʋgẽ yaa tɩ b gese Wẽnnaam bʋʋm tɩ bõe ka kãna n tar bʋʋm kãna n pa tar bʋʋm bõe la halale bõe la haram lislaambã sã n yeel boto yaa ida fariqun minhum ad yaa ne lingri tɩ neb n na n yɩ munafɛsã sʋk minhum neb n na n yɩ b sʋka yaa muridun n yaa tõtba n yaa Wẽnnaam no-loog rãmba Allah bãmb sak n deegame tɩ Wẽnnaam beem wa nabiyaamã yaa bãmb tikr wa yeel sã wã bɩa yaa kẽngã nabiyaamã nengẽ t'a kao bʋʋd wa b sã n yeel woto ne n sa ida yɩta ne lingri fariqun zãma yitb sʋka minhum muridun yaa tõtba n tʋd kudg kɔ tõnd pa sak nabiyaamã bʋʋde tõnd pa sak alqur'ana bʋʋde tõnd na n bʋʋ ned yam d na n bʋʋ ned rʋg mika d na n zemsa taab manegd yɛl fãa kẽ bara sãn kẽng Wẽnnaam neng d yɛla na n tɩ sãama beene sã n kẽngã nabiyaamã na a na n bʋʋ ne sɩda sɩda sãn na n bʋʋme tõnd yɛla pa na n maneg sɩda bʋʋdã pʋgẽ ye d na n kell n paas zĩri wã pʋgẽ kɔ d munafɩgsã sɩfa yiib n soab la woto wa ida duu ay yel sã n wa bɩ tɩ yaa dĩin yelle yaa vɩɩm yelle yaa moa-yõsr yelle tɩ lislaambã boaalba wa n loog n kẽngẽ ya ila Allah Wẽnnaam nengẽ ay gese Wẽnnaam gafa pʋgẽ wa ila rasul wa rasuli wa n kẽngẽ Wẽn tʋʋm nengẽ yaa t'a a ges yella alhaal yaa wãna wãna liyahkuma bainahum a na paam n kao bʋʋdb ne taab sʋka ida fariqun minhum yɩta ne lingri tɩ b yetɩ bãmb yaa lislaam yẽne yetɩ amanna billahi wa birasul wa ata'na na n yɩ lingri tɩ b na n yɩ bõe mu'ridun b na n tõdgame tɩ bãmb pa prɛ na n dee nabiyaamã bʋʋd ye. Bãmb pa prɛ n na n dɩg alqur'ana buud kɔ. Dẽn bãmb zʋgd la wotone kɔ. Wẽnnaam sã ned fãa gilla gũudum. Dẽn fo nigdãmb mosã, fo sã yaa lislaam n sa, fo buud kaoob yaa Wẽnnaam ne nabiyaamã nengẽ la bɛ. Fo sã n tar dĩinã yelle n dat n bãnge sẽn sakd la sẽn pa sakde, alquran kao buud n deglge, nabiyaamã kao buud n degle, alayhi salatu wasalam. Fo sã n tara f vɩɩm yelle n dat n bãng sẽn segd la sẽn pa segde, nabiyaamã ne Wẽnnaam ne buudã kao deglgame. Mo yõsd sã n be fo ne f pag sʋka, pagd n sɩd sʋka, fo ne f yak sʋka, fo ne f raad n taa sʋka, yãmb wa n tɩ yaa problème ning fãa, yaa politik yelle, yaa vɩɩm yelle, a yaa ning fãa, buudã be Wẽnnaam goaf pʋgẽ, be nabiyaamã nengẽ. Tʋg n bao buudã kao beene wa. La a maa munafɩgsã mosã sẽn mik tɩ wala sã yaa dĩinã yelle, tẽ rat haram n pa rat halala yĩnga, a pa sakd nabiyaamã buud kɔ. Bari yẽ wʋm noogã bee harama pʋgẽ, halala yaa toone yẽ, yẽ pa rat nabiyaamã buude. Donc dĩinã yelle, vɩɩm yelle, yẽ pa rat nabiyaam buud ye. Sã n le yaa mo-yõsd yell me tɩ yẽ mi tɩ yẽ pa tar bʋʋm ye, la a mi tɩ nabiyaamã na n buu ne sɩda, n dɩk sɩda n kõ sɩda soaba, yẽ pa na n sak n kẽng be ye. Bari yẽ sã n kẽng beene tɩ nabiyaamã tʋg n bʋ, yãnda na n dʋʋga yẽnda kɔ, na n lebga faagr ne yẽnda. Yẽ pa sak faagr la yãnde, a pa sak n na n kẽng nabiyaamã neng ye. Rẽnde munafɩgsa alhaal da yaa woto. La rũndã me yaa maana yaa bõe mosã? Rũndã a maana wã yaa lislaam sã n tara yelle, a bao wa yidgri alqur'an nabiyaamã sũnna pʋgẽ. Nabiyaam mengã pa le be tõnd taoor yaa sɩda, la sũnna ket n bee ne tõndo. Ne sũnna sẽn be ne tõndo n sao, nabiyaamã bee ne tõndo, alqur'an me bee ne tõndo. Rẽnd sasa kãngã mosã, ninsaal lislaoong pa piti hata t'a wa tʋg n dɩk alqur'an la nabiyaamã maana bʋ-kaoodo. Wẽnd yeela woto la: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Yani fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuk fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Aya dãmba wɛgsda taab maana kɔ. Beene yeelame tɩ bõe, Wẽnnaam yeelame t'a wẽnda ne a menga. Dẽn fala wa rabbik, Wẽnnaam wẽnda ne a menga tɩ bãmba pa na n tol n kõ sɩda, b liimã pa na n tol n maneg hata tɩ bɔ tʋg n sake n bao buud kaoob nabiyaamã nengẽ. B dĩin yelle, b vɩɩm yelle, yõs taab yelle, b tʋg n bao bʋ-kaoobo nabiyaamã nengẽ. Tɩ bʋʋdã sã n kaoome, bɩ ra yɩ seegr neb la toog neb, b sak n dɛɛga. Bara nina tõdg bʋʋdã kaoobo, nina sakda bʋʋdã kaoobo, la sã n kao pa tata yam kɔ. A reega ne yõ tẽgre, a reega ne bõe, ne yãn zoɛɛg, la pa tar yam ye, la pa rat yẽnda ye, sak n deega ne yarda. Bʋʋdã sã n baa tɩ pa ta fo yam, sak n deega ne yarda. Yãmb pa nen bao buud kaoob nabiyaamã nengẽ, nabiyaamã sã n kaoome, ra yɩ seegr ne fo ye, sak n deega, wa yusallimu taslima. Dẽn aya dãmbã fõgemda taa woto. Ned sãn pa rat nabiyaamã buud n pa rat Wẽnnaam buudo, a soab lislaoong yidgame kɔ. Rẽn so tɩ sã n ges baa moẽmbã sãn nib n sõt nawaqidul islam yaa yɛla sẽn yidgd lislaoongẽ, yɛl piig la b nong n sõt wa. Yɛl piiga a yembre yaa lislaam sẽn na n zãgsd Wẽnnaam ne nabiyaamã buudo, n bas n ne tɩ bõe, yẽ mengã buudã sõa Wẽnnaam ne nabiyaamã buudo. Bãmb rog n mika tagsgã, bãmb n tar philosophie la ninga, bãmb me sẽn tar la loa ninsbã, nasaar nambã sẽn wa n ning la loa ninsbã, la loa kãensẽ sẽn tõe n bʋʋm maneg yelle yɩɩda alqur'an la Wẽnnaam nabiyaamã sũnna. Ned loɛɛg sã n yaa woto n sa, a soab lislaoong pidig n bas lame. A bee ne lislaambã ne yʋʋre, pa hakɩɩka kɔ. Dẽn Wẽnnaam maan d fãa segl sõng. Rẽnd sɩfa yiib n soab la woto tɩ rat ne lislaam fãa t'a zãaga menga ne pa rat n sak Wẽnnaam buud la a nabiyaamã buude. Kos Wẽnnaam t'a maan f segl sõngo tɩ bʋʋdɔ bʋʋd sẽn wa bɩ yalg fo yõoga tɩ f sak n deega. Bʋʋdã sãn zem bʋʋm tɩ ta fo raabo, alhamdulillah. Bʋʋdã sãn bʋʋm n duug fo zugu, bɩ f sak n deege. Bãan n kʋ f meng n deeg kɔ. Fo na n zagl yõsa taaba tɩ sã rɩ bʋ n kõ a zagl bʋʋm, wala fo no paga, fo no tʋmd n taaga, fo no f raadengã tɩ yẽ n tar bʋʋm n yaa alqur'an bula nabiya bʋʋd n sao, sak n deege. Ad pa sak n deegã, a yaa munafɩgdem tʋʋma, a yaa tar n yɩ dĩin tʋʋma. Wẽnna zãaga ne tar n yɩ dĩinã, wẽn maneg dĩinã n kõdo. Dãn munafɩgsã pipi sɩfa wã yaa tɩ b yaa neb sẽn gomd b zɩlma la b tuug tɩ b kudug n pa tʋmdẽ ye. O sɩfa yiib n soabã, b pa sakd Wẽnnaam ne nabiyaamã bʋʋd ye, bala b yɛɛsdame kɔa. T'a Wẽnd yeelame tɩ bõsa: wa in yakun lahum lhaqu yatu ilayhi muz'inin. Ges munafigs koe, b sãsa nabiyaamã bʋʋd la sã n wa mikame tɩ bãmb na n paama sɩda bʋʋda pʋgẽ, la b zoet wa tao-tao no kos nabiyaamã t'a kao bʋd bãmb nengẽ. Dẽna wa in yakun, sã n yɩɩme, lahum, tɩ yaa bãmb n so, alhaqu, sɩdã, nabiyaamã sã n na n kao bʋʋdã tɩ yaa bãmb n na n paam vʋʋm, bãmb n na n wili, yatu ilayhi, la b wat nabiyaamã nengẽ, muz'inina, n yaa sakdba, n yaa tũudba: amanna wa ata'na, sami'na wa ata'na. Bara n tɩɩr n be kaane wa, bãmb yeela na n manega kaane kɔa yãmb pa ne. Dẽn wa yakun lahum lhaqu, sã n mikame tɩ bʋʋdã n na n kaoome tɩ bãmb na n paama bʋʋm, bãmb yella na n manegame, yatu ilayhi, la b sẽn sakde na wa alqur'an wã, na wa nabiyaamã nengẽ, na wa ges nabiyaamã sũnna bʋʋdo, mud'inina, tɩ b yaa sakdba, tɩ b yaa tũudba. Donc munafigsã la wotone kɔa. Amma sãn pa na n yɩ ne bãmb manegre, bãmb sã n pa na n paam bʋʋm tɩ b tõdg n loog, pa sakrã wa kɔ. Do lislaam pa sõmb n yɩ woto. Lislaam rɩkame n kõ Wẽnnaam zãng, Wẽnd sẽn bʋ fãa yẽ sak n deegame. Bʋʋm tɩ yẽ paam bʋʋm, Wẽnnaam bʋʋd yaa sɩda. Bʋʋm tɩ yẽ konge, Wẽnnaam bʋʋd yaa sɩda. Yaa Wẽnnaam bʋʋda bɩ rĩnga fo sãn tar yell ne neda t'a bool fo gendarmerie bɩ yaa boola fo justice wã tɩ b tog n kao bʋʋda, tõe tɩ pa wat la ra wa n ges wa na looro sablgẽ wã, wala fo waame tɩ fo wa tar bʋʋm fo tɩ n pa sake ka nengẽ la fo n pa sakẽ. Pʋlɩs rãmbã la sẽn yãsda sãn pa sake tɩ fo rogl f yɛl n paase kẽes fo ro sablgã pʋgẽ. Kɩtame tɩ dũni kaane sɩbrã sẽn yaa vẽenegã yĩnga nebã pa reem ne dũni wã bʋʋde la al kiom sɩbrã sẽn solgã yĩng mosã a ya pa gos me yã goam kɔ me pa ne yel solemdã. Yaa dũni ka ned sãn talla to n kẽng kaood roogẽ, tara to n kẽng zʋʋs rãmb wã tɩ baoola a pa tõe n tõdge sãn pa na n zoe yɩ tẽnga. Bara sãn pa wa bʋʋda tʋs na n le wa yɛs la tɩ boolame t'a tõdge yẽ me le yaa beegr fo sẽn be bʋ-kaood roogẽ wã fãa tara sɩbgrme. Donc sɩbgrã yiib la sẽn zoe n tar kao tɩ la t'a zoe n tʋg sak bʋʋdã. A sãn ta tɩ b ges dalil dãmbã n bʋ yetɩ yẽ yaa koangda taban a pa tõe n sagso yaa tɩ la t'a sak n deege. A sãn pa sak n deege, sɩbgrã na n zomba zuus yẽ pʋgẽ bala. La Wẽnnaam neng mosã, sɩtɩ wa zĩig ning sẽn ris n pa bʋʋd mosã, ay kãna na n kẽng Wẽnnaam nengẽ pa kẽnga bũmb pa na maan fo. Bũmb na maaname, pa na yɩ vẽeneg dũni ka na nan ka bũmb na maaname, la bũmb na maaname. Dẽn munafigsã sɩfa la wotone tɩ sã n mikame tɩ bʋʋdã na n kaoome tɩ bãmb paam bʋʋd, bãmb rigda beene. Bʋʋdã sã n kao tɩ pa na n yɩ ne bãmb intérêt, pa kẽngd kɔ, pa kẽngde. Tɩ yel-kãngã mosã ya yel solem sasa ninga hata baa zagsã yɛla n ra pa ne pagb sʋka. Pag yĩna tõe n boola sɩd mor nengẽ wala yel manegr kɔa. Rao mi tɩ pa tar bʋʋm yĩnga, a pa sakd n kẽng kɔ, ka ne tɩ fo kẽng morã nengẽ pa wat ye. Yẽ pa rigd morã nengẽ kɔ, morã na maan fo bõe, morã na n bʋ Wẽnnaam n yeel balo. La sẽn mi tɩ pagã bʋʋmã yɩɩda yẽnda wã yĩnga, a pa na n sak b rʋʋga ne n koom morã taoore, a pa n kãsga burkẽ morã taoor kɔ, a na n kell n talla zoeese bala tɩ bao n bao n bao morã me bao n bao n ya morã la sẽn pa tar polis na n tʋg talla ta wa wala yella ket n saa wotode bal kɔ. A pagã me la yaa nin-valengã la a na n maana wãna, a yella ket n looga saalg saalgo. Wallahu lmustaan. Contraire bee me rao yẽ me tõe n tara bʋʋm n boond pagã t'a wa tɩ d kẽng a yet yẽ pa regd moẽmba nengẽ ye. Sã na n kẽng yaab rãmb wã yel ka be kɔ, kẽng tɩ buudã tʋg n zĩnd n gome nama sɩd mora zagla n pa rat mora zagl bʋʋde bala mi mora bʋʋdo mi tɩ mora sã n na n bʋ bala yẽ na n kongame, b na n dʋglga la yẽ pa ra na maan yel-kãense a zãgsda bʋʋda kɔ yẽ wã pa liimong tʋʋmde. Ya pag sãn tar problème ne sɩda n pa rat n sak alqur'an la nabiyaamã sũnna bʋʋdo, a bãng t'a pʋglga liimoongã kɔ. Rao me sãn tar problème ne paga n pa n sak Wẽnnaam ne nabiyaamã sũnna bʋʋd, a bãng t'a pʋglga liimoongõ, a yik n tɩpa liimoongõ t'a sẽn pʋgd n be liimoongã pʋgẽ. Sas ning hata baa raasẽ wã sãn da yaa lislaam n tʋm ne tab kõmedsã yɛla tõe n dees taab sama n pa rat n yao kɔa, wala tõe n fẽnt taaba, wala yage, wala maan yel-yoodo t'a tɩ wa boola moẽmba neng t'a gilmd mosã t'a yɩ voyage la t'a pa kɩɩm la tɩ woto maando tara gilgda tɩ yella wa tʋg n sakɔ yãmb pa ne. Tɩ ned me sãn ta moẽmba t'a pa ra tɩ bʋ ye tɩ b maneg bala, bara sãn na n bũmb bo bʋʋm soaba yẽ wata ne sũ-yigsgo. La bʋda rã n be bõe yĩnge ra bao bʋʋm soabe d bʋba tɩ d paam n looge bõ yẽ pa tõe n yɩ bʋʋd wa na maan tɩ loog pʋs n be be lame la normã yel sã t'a bʋʋd bʋʋdame sã na zemsã manegd zĩig manegdame la sãn ta bʋʋd n sa tɩ la tɩ bʋ tɩ hakɛ soab reega hakɛ wa a yẽ tɩ basa hakɛ tɩ lʋɩ yẽ be be lame d na n bʋta reega hakɛ ya wajib. Yãmb pa rẽnd kitab mosã tɩ lislaam sẽn bɩ alhaal kãngã pʋgẽ pa rat n sak Wẽnnaam bʋʋdo sãn pa mikame tɩ yẽ tara hakɛ yẽ tara bʋʋmã pʋgẽ sa yẽ pa sakde a bãng t'a lʋya munafigsa sifa a yembr pʋgẽ wẽnnaam zãgd munafig lame. Tayb munafigsa sifa kãngã bõe yĩng la b sifa wotone wã yaa bõe yĩngẽ tɩ bʋʋda sã n na n bʋ tɩ bãmb na n paam bũmb b na n sak n wa sãn pa na n paam bʋ pãna n wa yaa bõe n tarba yaa Wẽnnaam la b yɛɛsd bɩ aa yaa sik n be b nengẽ bɩ yaa bõe kelg Wẽnnaam sẽn yeel Wẽnd yeelame yaa afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu yaa bõe n tar bãmba rĩnga afi qulubihim marad rĩnga bãag be bãmb sũyẽ wã la yaa bãmb pa kõ sɩda tɩ Wẽnnaam be sɩd soab la pa kõ sɩd tɩ nabiyaamã sɩd soab la ned munafɩglã bãaga be bãmb sũyẽ wã bara munafɩglame sã n be b nengẽ b na n sak n deega ne noya la pa na n sak n deeg ne tʋʋm ye rẽnd afi qulubihim marad rĩnga bãag n be b sũyẽ wã la kiflem munafɩglã be sũyẽ wã la am irtabu bʋ maana sik ne nabiyaamã la b maana sik bɩ ɩ tɩ yaa munafɩglem bãag n be b sũyẽ wã ɩ maa tɩ b maanda sika b maanda sika tõe tɩ bãmb paam bʋʋm tõe tɩ pa paam bʋʋm tõe tɩ nabiyaamã bʋ tõe tɩ nabiyaamã pa bʋ maanda sik ne yella kɔ am yakhafun ou bien b yɛɛsdame an yahifa Allah tɩ Wẽnnaam na n wẽgb lame wa rasula tɩ n tʋʋma b yɛla tãabã yembr n be b neb kɔ n yɛla tãabã yembr n be ne nin-kãense pipi soaba yaa tɩ yaa bõe b yaa neba fi qulubihim marad yaa bãag n be b sũyẽ wã kɔ yaa munafɩglem bãaga yaa kɩflem bãag n be b sũyẽ wã ɩma tɩ yaa yiib n soaba irtabu ay shakku maana sika bare b yele liib neb kɔ b pa tɩ n tar bãng n wãaka tɩ na n yɩ woto la woto sik n be b nengẽ walla tãab n soaba yakhafun b yɛɛsdame an yahifa Allahu alayhi tɩ Wẽnnaam na n wẽga bãmba bãmb sã wa tar bʋʋm Wẽnd pa na n kõ bãmb bʋʋm ye Wẽnnaam na n rʋʋga bãmb dalila ne pãng kɔ wa rasuluhu la tẽn-tʋʋma rẽnd yaa sabab kãens yaa yembr n gɩd bãmba la b pa rat n sak Wẽnnaam bʋʋda kɔ a naam la Wẽnnaam yeela b yaa bal ulaika hum zalimun ad yaa bãmba bal la wẽgdba bãmb sãn sãm ne tɩ Wẽnnaam ne nabiyaamã wẽgda bãmb ad yaa bãmb la wẽgdba rẽnd bal lil idrab a yẽesda bãmb goamã kɔ sẽn yaa sɩda ulaika nin-kãensã hum bãmba bala azalimun bãmb la wẽg mens rãmba b wẽga b mense la b le wẽgd b zabd n taase dẽ yõ la hakɩka kɔ dẽn sãn ges aya ra mosã a kõ yɛla tãabã yembr la ɩma tɩ yaa bãag n be b sũyẽ wã yĩnga la b pa rat n sak n wa wã ɩma tɩ b maanda sik yẽ la b pa rat n sak wa wã ɩma tɩ b yɛɛsdame b pa tar basem yam ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na n wẽega bãmb nabiyaamã na n wẽga bãmba tɩ Wẽnnaam yeele mosã ad pa woto koe dẽn bal pa woto koe ad yaa bãmba la wẽgdba Wẽnd pa wẽgda yemsã kɔ aya ra me wa zoe yaa bõe yaa tɩ fo menga sʋk f menga war n da gom tɩ loogã wala fo yaa pag n pa rat Wẽnnaam bʋʋd fo b sɩda sʋka wala fo yaa rao n pa rat b bʋ fo ne pag sʋk Wẽnnaam bʋʋde yãmb kõme wa n tɩ yaa yel ning fãa tɩ fo pa rat Wẽnnaam sʋk f menga n ges wa yaa bãag n be fo sũurẽ wã yĩnga la fo n pa rat Wẽnnaam la a nabiyaamã bʋʋda bɩ yaa fo sẽn maan sik ne Wẽnnaam ne nabiyaamã yĩng bɩ yaa fo sẽn yɛɛsde tɩ Wẽnnaam ne nabiyaamã na n wẽga foo bɩ d bɩ maana rɩk fo meng n plaas zĩigẽ wã kɔ sã rat n tõdg Wẽnnaam bʋʋd sʋk meng n sok kãensɩ b tãabã yaa bõe n be ne maam yaa tãabã yembr fãa yaa wẽnga tãabã yembr fãa yaa wẽnga sã n yaa bãag n be sũurẽ wã yẽ yaa wẽnga sã n maan sik ne Wẽnde la nabiyaamã yaa wẽnga sãn la yɛɛs tɩ Wẽnnaam na nabiyaamã na n wẽgame yẽ me leb yaa wẽnga rẽnd fo tɩlgd sorba fo sakr bal la tɩlgd sorba kɔ yaa maana yɛla tãabo ahlahum murrun yɛla tãabo n wa n tɩ sõsg fãa yaa toogo bara a yembr fãa n pa kɩf ned ka beene wa bãag sũuri ou bien sũur bãag kɩfenda ned la sika kɩfenda neda wa kadhalik yɛɛs tɩ Wẽnnaam na n wẽgame kɩfenda neda la Wẽnna zãaga ne kɩflgo rẽnd munafɩg sɩfa rãmb sãnda la sẽn wa wotone wã Wẽnnaam na n yẽnsa mosã. N gom mumin dãmb alhaal sẽn sõm bal yɩ to-to Wẽnnaam sã wa ka wa bʋʋdo la ya wa na sãan munafiqsa sɩfa wã bɩ maan sɩfa rãmbã sõtame la na n tɩk n taa sʋka yãnse wala entre parenthèse buud kɔa n wilg ye mumin sẽn sõmba yɩ to-to ninga la kell n sãagde tɩ yaa Qur'an système la wotone ya sõta wa yɛl piiga sãn sõnem t'a wa naas n zĩigẽ t'a yãnes bilfri n corrige bũmb la a sãag kɔ ya munafiqsa sã n yaa woto b bãng tɩ mumin hakɩɩka sõmba yɩ woto la ya wa n sãane goamã mosã yẽla Wẽnnaam yeele yaa: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. يعني إنما كان قول المؤمنين تعالى مؤمن دم قيري مبالا إنما كان قول المؤمنين مؤمن دم يسيد كنتبا بام قيري بي بومبا تو سامبا كوي كان بالا يا بوين إذا دعوا إلى الله ورسوله b sã n wa boaalba tɩ ba Wẽnnaam buudã zĩigẽ Wẽnnaam nabiyaamã buudã zĩigẽ liyahkuma baynahum la b sẽn yetɩ d yaa sami'na wa ata'na d wʋma nabiyaamã koɛɛgã d na n sak n tũ a sagla d wʋma Wẽnnaam gomdã d na n sak n tũ Wẽnnaam sagla mumin dãmbã sɩfa la wotone tõnd zoe n ne welgra la yaa munafigsã nengẽ b sã n boolba ila llahi wa rasulih ida fariqun minhum mu'ridun la mumin dãmbã mengã mosb sã n bool bãmb n yɛɛdba wa y kẽngã Wẽnnaam goafẽ wã wa y kẽngã nabiyaamã sũnã tʋg n deeg buudã kao beene yaqulu b sẽn yetɩ d yaa sami'na tõnd wʋma Wẽnnaam ne nabiyaamã goama d fasma lame wa ata'na tõnd saka Wẽnnaam ne nabiyaamã saglã tɩ Wẽnnaam buud yeel mosã wa ulaika humul muflihun bãmba bãn la tɩlgdba Wẽnna tɩlgdo rãnd zẽng sẽn pa bãmba bãmb pa tɩlgd bɩ d gomda maasã yaa woto wã bãmba sã n yaa tɩlgdba zẽng pa bãmb pa tɩlgda be wa sẽn yel poorẽ wã me wama ulaika bilmuminin bãmb pa mumin dãmb be rẽnd zẽng sẽn pa ned la mumin dãmb wã rẽnd ka me yaa woto rẽnd bãmba bal la mumin dãmb kɔ b rãmb ninsba b dĩin yelle b dũni yelle b yõs taab yelle b sã n yɛɛlba wa y tɩ d kẽng Wẽnnaam gafẽ wã wa y tɩ d kẽng nabiyaamã sũnna pʋgẽ tʋg n dee bʋʋda beene la b na a yaa Wẽnnaam nengẽ yaa nabiyaamã neng rẽnd goamsa ya tõnd tɛk yaa sami'na wa ata'na d wʋmame d sakame d mumin sɩfa la wotone wa man yuti llah ned ning sãn sak n kõ Wẽnnaam sɩd n na n tũ Wẽnde wa rasula la a na n sak n pʋg nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa yakhsha llaha la a leb n yɛɛsd Wẽnde n mi Wẽnde n yɛɛsd Wẽnnaam n waoogd Wẽnde n yɛɛsd Wẽnnaam wa yattaqih la a leb n kogla meng n yɩ Wẽnnaam sẽn gɩdgã fa ulaika humul faizun bãmba bal la neb nins b sẽn na n põse n na n paam bõn-baoodga la b tõog n zoe n põs bõn-zoatga yãmb pa ne rẽnd wa man ay ned woo neda yuti llaha n sak n na n tũa Wẽnnaam wa rasula la a na n sak n pʋg nabiyaamã wa yakhsha llah la a yɛɛsd Wẽnde bala mim tɩ Wẽnnaam yaa naab n tar sɩbgre a tara yõkre t'a yɛɛsd Wẽnnaam la a waoogd Wẽnnaam kɔ a yɛɛsda lame n waoogda a mia lame n zoata wa yattaqih ay la a leb n koglga menga zãag meng ne wẽn-kɩɩsgo rẽnd fa ulaika d nin-kãensẽ rãmbã hum bãmba bala pa nebã taab poen bãmba bala alfaizuna la neb nins b sẽn na n põse ne bũmb ning b sẽn pʋlemba dẽn yaoodã yiib la sẽn wa wa pipi yaoodã ulaika humul muflihun yaoodã yiib n soaba ulaika humul faizun. Donc muflih a tɩlgame faiz a paama bõn-baoodga ned fãa tara bõn-baoodga la a bõn-zoatga donc lislaam bõn-baoodga ya arzãna la bõn-baoodga lislaam bõn-zoatga ya bugmã rẽnd lislaam sã n sake yetɩ samina wa ata'na lislaam sãn tũ Wẽnnaam ne nabiyaamã lislaam sãn zoe Wẽnde lislaam sã n kogla meng n yɩ wẽn-kɩɩsgo lislaam kãngã a na n paama bõn-baoodg sẽn ya arzẽna a na n põsga bõn-zoatg sẽn ya bugmã donc mumin hakik rãmba la woto den yãn sẽn me n na n korɩs wĩri munafigsã mumin hakik rãmba la wotone bãmb yaa neb sẽn yaa bõe sami'na wa ata'na rãmba yaa neb sẽn tũud Wẽnnaam la pʋgda nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa neb sẽn zot Wẽnde yaa neb sẽn gũusd meng yit wẽn-kɩɩsgo mumin dãmbã sɩfa rãmb la woto d le yeelame yɛsa mumin tɩrsã bãmb pipe sɩfa sami'na wa ata'na b dĩin yelle dũni yelle. Yõs taab yelle, bãmb sã n gom Wẽnnaam yella n sa, nabiyaamã yella n sa, bãmb yaa sak n deeg rãmba. B sɩfa yiib n soaba, b tũuda Wẽnnaam ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam. B sɩfa tãab n soaba, b yɛɛsda Wẽnde. B sɩfa naas n soaba, b kogla b mense n zãag meng wẽn-kɩɩsã kõba toor-toore. Rẽnd bãmba muna n fegem zãra ne bãmba. La a zẽng sẽn pa woto mosã, a pa kogla meng n yi wẽn-kɩɩsg ye, a pa yɛɛsd Wẽnnaam ye, pa tũud Wẽnnaam la pʋgd nabiyaamã ye, a pa yet n sakame n wʋmam la m sakame ye. Bãmb lota muna n fegsa pʋɩɩr pʋgẽ. Wẽna zãagd ne muna feglem. Rẽ poorẽ mosã na n le kell n tongame n tog n baas munafɩgsa sɩfa wa mosã. Donc sɩfa yembr n ket tɩ munafɩgsa sɩfa rãmbã pʋgẽ. Bara ra goma pĩnda pipi tɩ b yaa neb sẽn gomd b zɩlma la pa sakd n tũudg wa. Yiib n soaba, b sãn bool Wẽnnaam ne nabiyaamã nengẽ, b tõdgame tɩ pa rigd beene ye. Tãab n soaba, bʋʋda sã n mikame tɩ bãmb na n paama bʋʋmã pʋgẽ, b yaa prɛd na n zoe n kẽngẽ. Woto la sẽn da sõdb le wĩ tɩ bõe yaa tãab yembr n be b sũyẽ wã, ɩma tɩ yaa bãag n be b sũyẽ wã, ɩma tɩ yaa sika, ɩma tɩ b yɛɛsdame tɩ Wẽnnaam na n wẽga bãmba, nabiyaamã na n wẽga bãmba. Sɩfa rãmb sẽn da loog la woto. Sɩfa sẽn na n paas mosã yaa tɩ munafɩgs yaa neb sẽn yaa wẽn tʋʋg rãmba. Bũmba fãa moẽ ne Wẽnde, n moẽ ne Wẽnde, wẽn toog soab bal kɔa. N tẽeg sã n wẽene, a wẽenegã na n bilga nabiyaamã ne sahab tɩ b sak n kelg bãmba kɔa. ويحلفون بالله ويحلفون على الكذب. Tikda Wẽnnaam yʋʋrã n wẽend n yagda. Ya wa Iblis me n tik Wẽnnaam yʋʋrã Wẽnnaam belgd yaab Adam ne yaab Hawa. Bara Wẽnnaam yʋʋrã sɩsam wa. B sã n tik Wẽnnaam yʋʋr n kos, fo sõma sakam wa. Zagla kõm woto ne Wẽnnaam yĩnga, zagla kelgmã Wẽnd ninga, zagla maan woto Wẽnd yĩnga, fo me sãn silmi Wẽnd n zot Wẽnde, f na n kelga soaba goama wa. Ned sãn wẽnd ne Wẽnd sa wẽnd tɩ n gomda yaa sɩda, sõma kelga la mo, sõma n kõ la sɩda, bara wẽnda ne Wẽnnaam la. N kɩtame tɩ munafɩgsã b rɩkda wẽenegã n maan bõe junna, yãne gõngo bãmb ne mumin dãmbã sʋka. واتخذوا أيمانهم جنة ليصدوا عن سبيل الله. Bara yẽ sãn paam n wẽen sa leelaamã na n kõ a la sɩda wa t'a tik rẽnda mosã n paam n tʋmda munafɩglmã tʋʋma. Rẽnd وأقسموا بالله, munafɩgsã wẽena ne Wẽnde جهد أيمانهم, b nidg pãng tɛk-tɛk wẽenego, pa wẽen bilme n kɔa yaa billahi tallahi summa allahi wal ata yɛla fãa yɩla koonda fãa gil kɔa. Bara sã yetɩ billahi bala pa na n ta ye, a koonda fãa gilli, wallahi billahi tallahi, la a paas yaab rãmb me ka ye, wẽn ne yaab rãmb la buud la kiuug la wĩntoog fãa gilli ne la tɩ fo pʋs n gõ yẽ sɩda. Yõ la bõe جهد أيمانهم, a tʋlg n nidga pãng, nidg pãng tɛk, dernière énergie na n basme wẽen kɔ. Dẽn وأقسموا, yaa munafɩgsã wẽename بالله ne Wẽnnaam yʋʋrã جهد أيمان, b nidg pãng tɛk-tɛk wẽenego. B yeelame tɩ bõe, b yeela nabiyaamã wẽenegã pʋgẽ yaa لئن أمرتهم, la tɩ fo sã n saglg tõndo, ليخرجن, bãmb na n sak n yiime wala jihaade sã n wa tɩ boot tɩ yiiga tõnd na sak n yĩ sẽnga jihaade wã. B wẽeneg la woto kɔa ay لئن أمرتهم, b wẽename yetɩ bãmb wẽnda ne Wẽnde la tɩ fʋga Mohamad sã n saglg bãmba tɩ b yẽ tʋg n zab jihaade wa, ليخرجن, bãmb na n sak n yiime tɩ zab jihaade wã. Nema goamã kengame koe لئن أمرتهم ليخرجن, yã لام القسم la neb نون التوكيد la sẽn na n tʋʋmdã pʋgẽ tɩ munafɩgs alhaal la woto kɔa. Wẽne ne nabiyaamã yetɩ bãmb wẽnda ne Wẽnde la tɩ jihaade sã n wa tɩ nabiyaamã moon n boot bo yi la bo yi n finance aya, bãmb na n sak yiim, bãmb na n yɩɩd b mensã yõeã, b na n yɩ neb arzegse, b na n yɩ neb zab tɩɩr n tʋg n zab n fãag n sõng Wẽnnaam dĩinã kɔa. La yaa wẽneg sẽn yaa sɩd bɩ yaa zĩrã wẽenego. Bara ned sã n yaa sɩd soaba pa yɛɛsdɔ la zĩlme ned sẽn yɛɛsdã yĩngã fo kota wẽene. Yẽla Wẽnnaam sẽn yeela wa إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. A pa sɛk wẽenego a munafiq sã n ta nabiyaamã tao tɩ tõnd wẽn tɩ fo yaa Wẽnnaam nabiyaamã t'a ka ne tɩ yãmb wẽene fo yeelba tɩ bõe tõnd kõo sɩda fo yaa Wẽnnaam tẽ tʋʋm. A gomda seka wotone wa la sẽn wa n ta n sɩngr wẽenegã bũmb n be tẽngre, bũmb n be tẽngre. Yaa wa sasa ninga tõnd ne koamba wã fo tõe n yi n teesame n lebg n wa tɩ biig nina sãam bũmba kɔ fo mi tɩ bũmb n sãam la. Yẽ na n deeg a tɩ mam pa sãam bũmbe ye, m pa yẽ bũmb nanando, mam pa yẽ bũmb nanan la. Donc la yẽ sẽn zoe yãg mosã n kɩɩsdẽ wã, a maana bũmb la a sẽn zoe n kɩɩsdẽ wã tɩ pa maam wãag laage ya, pa maam n sãam butɛlla ye, tɩ la ya kãn n sãama mosã. Donc a yãgda mosã na n pĩnd n yẽes tʋʋm dãmba. Munafɩg sẽm ra yaa woto, bãmba yaa yãas kɔa, bãmb neng ya toore, bãmba yaa koamba, bãmb yaa yãase na munafɩg t'a sɩfa wõndb la bilfr bala, pa yɛta bũmb yembre na rẽnd. Munafɩg sã yaa woto, b sã n ta nashhadu innaka la rasulullah, tõnd maan kaset n wẽnd fo yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋm ne hakɩɩka la. Wẽnnaam yeel yaa: wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhad inna al munafiqina lakadib. Yagdame kɔ ba tɩ b sãn tik Wẽnnaam yʋʋr n wẽndẽ, b yagda ya sũ-keelem dãmb bala, b sũyã kɛgem tɩ b tõe n tik Wẽnnaam yʋʋr n wẽnd la pa yɛɛ wa yella zɩ beed rãmba. Tayb rẽnd b sɩfa la woto yɛs kɔa, wata nabiyaamã ning n wẽen wẽn toog n kɩng b wẽnego, tɩ nabiyaamã sã n moon jihaadi, bãmb na n sak n yɩɩme la. Wẽnnaam yeela nabiyaamã ya: qul, yeela b yaa Mohamado, la tuqsimu, ra n wẽene kɔ, tõnd mi taabɔ la tuks ra n wẽene kɔ, ta'atun ma'rufa, yãmb sak n tũ tõnd meelem, ay ta'atukum ma'rufatun indana. Yãmb yetɩ bõe? Sami'na. Yãmb yetɩ bõe? Amanna billah wa birrasul wa ata'na wa ta'atukum ma'rufatun inda. Tõnd mi yãmb sak n tũ võore, tõnd mim tɩ yaa noor goama, pa kẽ sũurẽ wã ye. Den kul, yel yaa Muhammadu, la tuqsimu, ra wẽene ye, ta'atun ma'rufa, ay yãmb sẽn gom tɩ na sak n tũ ninga wa, a tõnd me lame y gomda rũnnã jihaad sã n moone, y na n lebg n zoeeme, y na n bao yɛl n dogl y mense y ne tɩ bõ inna buyutana awra, tɩ bãmb zagsã bõe, yani bãmb zagsã ned ka be na n ges zakã kɔ, bãmb mensã pa keem ye, woto la woto ne maane. Rẽnd ta'atun ma'rufa, ay yãmb sak n tũ tõnd miẽ lame yaa zɩl n beed goama sɩd ka pʋgẽ kɔ. Yeel b yaa Muhamadu: inna Allaha khabirun bima ta'mal. Zoe Wẽnd koe, ad Wẽnnaam yaa tẽng bɩ mita ne yãmb tʋʋmã fãa yelle. Yãmb sẽn belg Wẽnnaam tẽn tʋʋmã ne sahaab sã, bãmb yẽ pa mi la, Wẽnnaam miime wa. Den inna Allaha, ad pãng naaba Wẽnnaam, khabirun, Wẽnnaam yaa tẽng n bɩ mita t'a minimã gũbgame, bɩma ne bũmb fãa gilli, ta'malum, sẽn tʋmde y sẽn tʋm tɩ yaa liimoong tʋʋma, Wẽnnaam miẽ lame wa. Y sẽn tʋm tɩ yaa munafɩglem me fãa gilla bũmb ye clair Wẽnnaam. Bɩ gũus meng zĩ-kãngã, bɩ gũus menga zĩ-kãngã. Then aya kãngã me wa zos n kõt tõnd mosã yaa tɩ lislaam pa sõmba yɩ wẽn toog soab ye. Rẽnd wẽn toogo a pa mumin sɩfa ye na mumin tõe n wẽename tɩ wẽenegã sã wa lebg dorora ne wẽnda ne Wẽnnaam yʋʋre, b na paam tɩ f kõ fo sɩd yĩnga nama wẽen yaar yaare, wẽen ziri wẽenego yẽ bũmb ya wẽnga. Ned sã n wẽene la a min tɩ pa sɩda yõnde ya bõe, yaminul ghamus, a wẽeneg sẽn na n bõd soab bugmã pʋg alkiyom daare. Rõn lislaam sõm n gũusa a wẽenego wala Wẽnnaam sẽn yeele: wahfadhu aymanakum, gũusi wẽenegã kɔ. Bare fo sã n wẽen n sa tɩ m wẽen tɩ woto na n na maana woto woto na n yɩɩm yɛt la tɩ pids wẽenegã. Sã n pa pids wẽenegã, a kafara zao zu fo sẽn sõma n yao. Fo sã n wẽen tɩ yaa zirime, Wẽnnaam sɩbg n zao f zugu. D kɩta mosã lislaam ya ned sẽn zãagra meng ne wẽenego, baa tɩ sã n yaa sɩd menga ra wẽende ye, pa sʋk sẽn pa sɩd kɔ, ay gom sẽn yaa sɩd meng lislaam pa wẽende sã n pa wa n tɩ pakame. Bara Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum, ra n rɩk Wẽnnaam yʋʋrã maan y reem tɩ n tar n wẽnd yaar yaar kɔ. Bũmb fãa wẽnd ne wẽnde, wẽnd n yagda, wẽnd tɩ yaa sɩda, yʋʋr n bal kɔ do ra rɩk Wẽnnaam yʋʋrã maan y reem bũmbu n tar n wẽnd yaar yaar ye. Naam, waazu leb yaa waazu yɛsa tɩ Wẽnnaam yaa tẽng n be mita ne tõnd tʋʋmã fãa gilli de. Ned fãa gũus Wẽnnaam ade fo yẽ pa Wẽnnaam, fo pa ne Wẽnnaam yaa sɩda la Wẽnnaam ne fo wa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Donc Wẽnnaam ne foogo sẽn be fo sũurẽ tɩ yaa fo tagsgo, Wẽnnaam neeme, yaa sõma yaa yoog, Wẽnnaam mi fãa. Fo sẽn gome sõma yooko n solg n vẽneg, Wẽnnaam miime. Fo sẽn leb n tʋme sõma yooko n solg n vẽnege, Wẽnnaam mi fãa gilli. Bɩ gũus Wẽnnaam kɔa, gũus Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa raqib, Wẽnnaam yaa gũus n get n soaba, Wẽnnaam yaa gũus n yõk soaba. Aya sẽn na n tog n baas mosã. Kell yaa b sagenda munafigsa yɛsa. Qul, yeelb yaa Mohamadu: atiu llaha wa atiu rasul. Yaa yãmba munafigse wa n sak n tũi Wẽnnaam la y pʋga nabiyama Mohamad alayhi salatu wasalam. Rẽn gomdã e teesda bãmba la a gũbga lislaambã fãa mosã. Ned ya lislaamã wa n sak n pʋgẽ nabiyaamã wa n sak n tũi Wẽnnaam, woto la Wẽnnaam rat ne yãmba. Dẽn qul, yeel yaa Mohamadu munafigsa rũndã la moẽmba fãa gi dũni wã fãa gil mosã: atiu llaha, sak n kelg Wẽnnaam goama la y sak n tũ Wẽnnaam saglsã, wa atiu rasula, sak n kelg Wẽnnaam nabiyaamã goama la y sak n pʋga saglsã. La y bãngẽ, fa in tawallaw, ay fa in tatawallaw, la tɩ yãmb sã n zãgs n tud y kudga n pa na n kelg Wẽnnaam goam ye, wala y na n kelgame la y pa na n sak n pʋg ye, n pa na n kelg nabiyaamã goama wala y na n kelg la pa na n sak n pʋg wɛ, fa innama alayhi ma hummil, ad sẽn zao nabiyaamã yaa Wẽnnaam sẽn toglga t'a taas bala n zao nabiyaamã. Yãmb sã n tõrg y paka pa pak nabiyaamã ye. Fa in tawallaw, ay fa in tatawallaw, la tɩ yãmb sã n tõdge n pa na n sak wɛ, fa innama alayhi ma hummil, ad wajib sẽn zao nabiyaamã yaa Wẽnnaam sẽn toglga t'a taase. Yãmb sã n zãgs yẽ paka yãmb nabiyaamã yẽ tʋma tʋʋma tɩ wa alaykum ma hummiltum, zao yãmb me Wẽnnaam sẽn doglg yãmb. Rẽnd fãa be Wẽnnaam sẽn doglga, Wẽnnaam doglga nabiyaamã t'a taase la a pa roglga tɩ nebã sak n deege, a pa rog tɩ b fros nebã tɩ b sak n deege, la Wẽnnaam roglga yãmb me tɩ sak n deege, tɩ sak n pʋgẽ. Nabiyaamã yẽ maana rẽeg la yãmb maana wãn mosã. Dan fa in tawallaw, ay yãmb sã n zãgse n tud y kudg n pa na n kelg n pa na n pʋg yaa bɩ bãngẽ, fa innama alayhi, zaoa nabiyaamã ma hummil, Wẽnnaam sẽn doglga bũmb ning yaa taasgã, bũmb pa la zaoa ye, tɩ wa alaykum, la zaoa yãmb me ma hummiltu, Wẽnnaam sẽn dogl yãmb bũmb la ninga. Woto yaa zãgsga la woto. Wa in tuti, la y sãn sak n pʋg nabiyaamã yẽ, tahtadu, y na kãndge. Rẽnd kãnegrã bee nabiyaamã yen tãa neng a naam, bara Wẽnd so kãnegre n dɩka wilga nabiyaamã fo pa tõe n paam kãnegrã sor illa an tutia rasulallah. Dãn wa in tutiu tahtadu, y sãn sak Wẽnnaam la y na n sak n pʋga nabiyaamã, khalas, y paamda kãnegr kɔ. Wama ala rasuli illa albalagu lmubin, wajib pa zo nabiyaamã, wajib pa zo tẽn-tʋʋmã sã n pa taas vẽeneg bala. Dẽn sãn pa taas vẽeneg bala, dẽn Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo. Dẽn aya ra wa zo kãseng wilgda tõnd mosã tɩ d bãng tɩ yella yaa bed wʋsgo, yella pa yel bil ye. Nabiyaamã sẽn wa wã, Wẽnnaam doglga la yelle la a roglg tõnd me yelle. Nabiyaamã yell sãn zaoa yaa rɩk n taase, nabiyaamã taasame, alhamdulillah. Tõnd me neng yaa tõnd sak n deege. Tõnd sã n pa sak n deeg mosã, tõnd na n bao lekr n tʋg lek Wẽnnaam alkiyoom daare. D sãn sak n na n pʋg nabiyaamã tɩ d paam kãnegre a naam. Nabiyaamã loogr poorẽ me Wẽnnaam yiisa nebã, nabiyaamã sahabse, bãmb pʋgdse, Wẽnnaam yiisa bãngdb la moẽmba. Rẽnd sãn zao moẽmbã wala waazu maandba, tafsir maandba, hadisa vẽnegdba, waazu dĩinã moẽmbã gilli, sẽn zao bãmba yaa b taase. La pa zaooba tɩ yaa tɩ let nebã sak n deeg ye, pa zaooba tɩ bik n fors nebã tɩ b reeg ye, la zao nebã zug tɩ yaa tɩ le tɩ b kelgba, yaa tɩ le tɩ b sak n tũ. Dẽn moẽmbã sã n tʋm b rẽega tɩ nebã pa tʋm b rẽega, bo prépare b lekr Wẽnnaam nengẽ. Wa in tutiuhu tahtadu, wa zu na n tʋg n baas mosã, ad y sãn sak n pʋg nabiyaamã, y paamda kãnegr kɔ a naam. Dẽn kãnegr gilli yaa nabiyaamã sora naam. Inna asdaka alkalami kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rẽn sor pa le be n yaa tɩrga n yaa sɩd fo sẽn tõe n tiki sãn pa nabiyaamã sora yen tãa. Sãn gad nabiyaamã sorã tɩ bãng Wẽnnaam n tũ Wẽnnaam tɩ zemse. Sã n lak f meng bas nabiyaamã sũnna a tɩ fo pa wahaabge wala fo pa sũnnede n dɩk dĩinã yɛla fãa n tʋg n kõ groupi la sok f meng zĩ kɛɛngã alkiyoom daar sãn ta bos wa lek Wẽnnaam sõma. Bare sasa ninga neb sãn da maan mens pʋtʋg wala belga mense n dɩk nabiyaamã sũnnã n kõ groupa tʋka la bãmb mengã foog mens n zĩig mosã n pa mi tɩ pag pilb yaa nabiyaamã sũnna, a pa mi tɩ maag meng n pʋʋsa nabiyaamã sũnna, a pa mi tɩ toɛɛng yaa nabiyaamã sũnna, pa mi tɩ fũ korga nabiyaamã sũnna, pa mi tɩ pag fũ sig n vuuda nabiyaamã sũnna. To a ka ye kɔa yẽ sɛka a meng bar n pʋʋra wakata nu n goed la a loaagdẽ la a lot Ramadaan wa sẽn date. La a kẽng mak n tɩ maan tourisme la a lebg n wa yẽ neng n sɛka wotone. A Wẽnnaam yeela clair la: وإن تطيعوه, ay sã n sak n pʋg nabiyaamã, تهتدوا, y kãdgdame kɔa. Gomda lebenda yaa bõe? وإن لم تطيعوه لن تهتدوا تضلوا. A naam, sãn pa pʋg nabiyaamã, y na menemame kɔa. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله تعالى من النار ومن أحوال أهل النار. وانا فهمت القرآن، وانا سوسدنا القرآن، وانا يولهدنا القرآن، وانا فوغد سويني القرآن، وانا فيمهدنا القرآن، وانا ما نرفع جل سيغل صمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.